Tefal dondurmacımla kavunlu sorbe yapmak için su ve şekeri bir tencerede şeker eriyene kadar ısıtın. Karışımı başka bir kaba alıp soğumaya bırakın. Tamamen soğuduktan sonra karışımı ve limon suyunu kavuna ilave edip blenderda püre haline getirin. Haznesini buzlukta 24 saat soğuttuğunuz dondurma makinenizi çalıştırın. Soğuyan karışımı hareket halinde olan dondurma makinesine dökün. Kıvam alana kadar yaklaşık 15-20 dakika çalıştırın. Sorbenizi plastik spatula yardımıyla başka bir kaba alın. Buzdolabına koyup -18 derecede muhafaza edin. Kavunlu sorbeniz hazır. Afiyet olsun.